Norok ni bagay tuhay tongo ketal resap mung tai kokborok. Norok ani o Twikhreng Tripura channel no like tai share khaini tapok di tai search khaidi hambai. Malay finai henai shawai kelang khabo bini bekhani ko shalang liyatini Malay finai henai shawai kelang khabo bini bekhani ko shalang liyatini anglena shinang tongkha ashnai thoke mane kelang kha ani